Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: агәалаҟара ссир зцыз аклассикатә музыка аныҳәа. Аԥснытәи афилармониаҿы қәҿиарала имҩаԥысит еицырдыруа аԥсуа пианинорҳәаҩы Алла Оҭырԥҳа лсолотә концерт. Аԥсуа жәлар рҩычатә хархәаратә ҟазара аиҭарҿиара иадырганы. Аԥсны ацәыргақәҵатә зал аҿы иаартуп ақәҵарала иаԥҵоу Лиана Ачԥҳа лусумҭақәа. Зырҿиара зыԥсадгьыли зыжәлари рзызкыз аҟаза ду игәалашәара. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы еиҿкаан Валери Гамгиа изку ашәҟәы аӡыргара. Аҵареи абзиабареи рыла еибарку апоезиа. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рбиблиотекаҿы имҩаԥысит апоет ҿа Дмитри Габелиа ирҿиаратә хәылԥазы. Бзыԥтәи ашкол хәыҷқәа Ҷлоуаа ирызнаргаз аҳамҭа. Бзыԥтәи ахәыҷтәы театр студиа Ҷлоу ақыҭан ақәгылара. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Аԥсны амузыкатә культуратә ԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысыз аклассикатә музыка абзиабаҩцәа зегьы рзы ныҳәак иаҩызахаз, еицырдыруа аԥсуа пианинорҳәаҩы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, 1977 шықәса раахыс еиуеиԥшым асценақәа рҿы зхатәы солотә концертқәа мҩаԥызго, афилософиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Алла Оҭырԥҳа лфортепианотә концерт. Зҟазара ашәышықәсқәа иргәылсуа, еицырдыруа Европатәи, Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа рыла ишьақәыргылаз апианинорҳәаҩ лсолотә программа ихнахит афилармониа азал ҭзырҭәаз ахәаԥшцәа. Асцена зырҭәыз ашәҭшьыҵәрақәеи аклассикатә музыка иунаҭо агәеизҳареи ҳкорреспондент Фаина Матоуԥҳа ланҵамҭа ҷыдаҿы. Рахманинов, Моцарт, Шопен, Бах, ари ахәылԥаз афилармониа ахыбраҿы иҩныҩуан адунеи аҿы еицырдыруа аклассикцәа раԥҵамҭақәа. Уи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Алла Оҭырба ари асолотә концерт аҿы лыхәмарра згәамԥхаз ыҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагом. Апрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа иазыӡырҩуаз ахәаԥшцәа азал иҩныҩуаз афортепиано абжьы акраиҩшәар ҳәа ишәозшәа иӡырҩуан. Аконцерт иаҭааз зегьы, хымԥада, аҟаза лыхәмарра ихнахит. Уи агәра умгарц залшомызт ахәаԥшцәеи ҳареи аиҿцәажәарақәа анымҩаԥаҳгоз. Амузыка бзиа избо зегьы рзыҳәан ныҳәа дууп. Алла убасҟаҟара патула, аамсҭашәарыла иалкааны иахьа иҳадылгалаз зегьы сара лаӷырӡыла, гәырӷьарыла исыдыскылеит. Убас сгәы иаанагоит, ирацәаны иахьа иааиз зегьы, аныҳәқәа, нас избашәасҳәари, аибашьра ашьҭахь даара имаҷны агәырӷьара ацуп иҟаҳҵо зегьы, аха иахьа даара игәырӷьара дууп ҳәа сгәы иаанагоит аԥсуа жәлар рзыҳәан. Ҳара иҳамоуп даараӡа идуу, ихатәроу, аҟаза знапы алаку, избашәасҳәари, амузыка аҿоума, атеатр аҿоума, аха хәыҷык, нас абри ҳазқәшәақәаз зегьы рымшала наҟ инаскьаганы иҟалеит. Ушьҭа ус сгәы иаанагоит, есышықәса, есымзы абас аныҳәҵас ҳаибабо ҳаиццауа Анцәа иҟаиҵааит. Акрызҵазкуа хҭысхеит ари аконцерт Алла Оҭырба лҟазара иазҿлымҳау, ҽнак иадамзаргьы уи лыхәмаршьа здыруа, лбаҩхатәра агәра зго лҩызцәа рзгьы. Настал этот день, когда мы услышали в филармонии настоящую классическую музыку, полный концерт фортепианной музыки. Я слов не нахожу. Всё у меня здесь. Спасибо всем, что все собрались, все пришли. И я думаю, что все очень-очень рады этому событию. Аконцерт аҿы ахәаԥшҩы идгылаз еиуеиԥшым аепохақәа раан иаԥҵаз арҿиамҭа ссирқәа ирылхыз апрограмма аиқәыршәашьа атәы ҳзеиҭалҳәеит уи аиҿкаараҿы Алла Аслан-иԥҳа ацхыраара лызҭаз амузыкаҭҵааҩ Есма Џьениа-ԥҳа. Очень большой диапазон охвачен от барокко, от раннего даже барокко до 20-го столетия. И я говорила в начале концерта, что это как бы подтверждает моё предположение, что пианистка так давно ждала встречи со своим зрителем и столько всего накопила, и ей вот непременно хотелось в одном концерте поделиться вот такими разными сочинениями, разными по стилю, разными по манере исполнения даже, да, то есть рояль совершенно по-разному должен был звучать в первом блоке и во втором блоке. И я надеюсь, что концерты станут традиционными, и тогда и мы с вами будем как-то больше знать фортепианной музыки, у нас появятся какие-то фавориты, любимые композиторы, и у пианистки появится возможность предлагать нам тематические концерты. Аԥсуа интеллигенциа рыгәҭылса апатриот ду Аслан Оҭырбеи еицырдыруаз арҵаҩы-ааӡаҩ Татиана Канџьариеи рыԥҳа, Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа асолистка Алла Оҭырба раԥхьаӡатәи аԥсуа пианинорҳәаҩ аконцерт нагӡаҩуп. Уи лырҿиаратә ԥсҭазаара атәы иааркьаҿны далацәажәеит аконцерт мҩаԥызгоз амузыкаҭҵааҩ Есма Џьениа. Каждый из нас, как правило, хотя, конечно, есть исключения, является продолжением своих родителей с некоторыми изменениями, а они, в свою очередь, своих родителей. И так много-много раз, пока всё не сомкнётся на каком-то нашем общем праотце. Если говорить музыкальными терминами, человечество — это бесконечные вариации, простые или сложные, на заданную тему. Родители Аллы широко известные во всей Абхазии люди. Уверена, старшее поколение присутствующих здесь слушателей в зале лично или опосредованно знало Аслана Тамшуговича Отырба и Татьяну Иснатовну Канджария. Алла Аслан-иԥҳа Оҭырба лконцерттә усуратә шықәсқәа ирылагӡаны илылшеит Дюфли, Бах, Шуберт, Лист, Дебиуси уҳәа Европатәи Урыстәылатәи акомпозиторцәа рырҿиамҭақәа ирылхны иҟаҵаз еиуеиԥшымыз асолотә программақәа рынагӡара. Иара убас Алла Оҭырба дыруаӡәкын Чичба, Гәымба, Чкадуа, Петров, Васильев уҳәа аԥсуа композиторцәа рырҿиамҭақәа раԥхьаӡа акәны асценаҿы иназыгӡоз. Абри лара аԥхьатәи арҳәаҩы, аԥсуа рҳәаҩы ҳәа иҟаз, афортепиано арҳәаҩы ҳәа иҟаз аԥхьа лалоуп ашьаҭа зкыз. Уажәы аҿар лыҵагылеит анцәа иҟынтәи, иҵегь иҟало анцәа иҟалааит, аха аԥхьатәи ҳа ҳтәы, аурысшәала уҳәозар, наша первая ласточка, пианистка первая, наша первая ласточка, певица Людмила Андреевна Логуа. Вот наши гордости, вот наши первые. Убырҭ, аха пату рықәҵатәуп, ихьчатәуп. Даара ҭабуп ҳәа ласҳәо, иахьатәи абри иҳалҭаз агәырӷьара ҭабуп ҳәа ласҳәо. Алла Оҭырба еиуеиԥшым аамҭақәа рзы адирижиорцәа Џьергениа, Иманов, Ҳагба напхгара ззыруаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә симфониатә оркестри, иара убас Мексикатәи адирижиор Еррера де ла Фуенте уҳәа дрыцықәгыланы иналыгӡон Бах, Моцарт, Шопен, Лист, Сен-Санс рфортепианотә концертқәа. Иара убас Алла зныкымкәа лыҽрылалырхәхьан Аԥсни уи анҭыҵи аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аиҿкаарақәа имҩаԥыргоз акультура амшқәеи афестивальқәеи. Илхәмаруаз зегьы рҿы ус баша ҳакәымкәаны, даара дазҿлымҳаны даҿуп, ус маншәалоуп. Лааишьа бзиоуп. Иҵегьы дыхәмаруа, иҵегьы ибзианы ауаа лыргәырӷьауа, ауаа леигәырӷьо, иахьа ажәлар абра еигәырӷьаҵәа рызынтәык ишааиз еиԥш, лара лҿы есқьынгьы инеиуа, абас абзиарақәа лзеиӷьасшьоит. Аибашьра ашьҭахь ауадаҩрақәа акыр ишырацәазгьы, шықәсқәак анааҵ Алла Оҭырба иҿыцны ихлыртлеит еиԥмырҟьаӡакәан лконцерттә усура. 2001 шықәса раахыс Алла Оҭырба есԥхынра Пицундатәи ауахәама аконцерттә зал аҟны дықәгылоит, афилармониатә коллектив далахәуп. Иара убасгьы иааиԥмырҟьаӡакәан имҩаԥылгалоит лхатәы концертқәа. Аха аибашьра ашьҭахь Аԥснытәи афилармониаҿы уи лсолотә концерт раԥхьатәи қәгылароуп. Ари, жәаҳәарада, аԥсуа хәаԥшҩы иҿаԥхьа аҟаҵа лықәгылара лара лзы акрызҵазкуа хҭысуп. Асцена ҭзырҭәааз ашәҭшьыҵәрақәеи еихсыӷьра змамыз анапеинҟьабжьқәеи ажәақәа реиҳагьы агәра удыргон ахәаԥшцәа рзгьы уи ахҭыс аҵакы заҟа иҳаракыз. Хотела вот отыграть этот первый, потому что надо вернуть эти традиции. Раньше действительно они были, эти концерты, ну, может, не так часто, но они были достаточно регулярными. А сейчас после войны мы регулярно только в Пицунде выступаем. Честно говоря, очень обидно, потому что наши нас не видят, не слышат. Мы играем для посторонних людей, для самой разной публики. И нас там больше знают, чем здесь. Там, я имею в виду, вот уезжающие по России. Вот мы были в Челябинске, в Уфе, в Калининграде. Были слушатели, которые бывали здесь на концерты. Приятно, они нас узнавали, подходили, говорили, что были. А наши с удивлением, попав в Пицунду, узнают, что у нас концерты. Поэтому хотелось, чтобы вот это уже было здесь. Дома это, в принципе, это моя родная сцена. Аконцерт ашьҭахь акыраамҭа еиԥырҵуамызт апианинорҳәаҩ лҟазара абзиабаҩцәа. Ныҳәа дук иаҩызан ари ахәылԥаз раԥхьаӡатәи ҳаԥсуа пианинорҳәаҩы Алла Аслан-иԥҳа Оҭырба лзеиԥш уи иахәаԥшырц имҩахыҵыз зегьы рзгьы. Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы ихацыркуп есышықәса ҭагалан имҩаԥырго изаамҭанытәиу ацәыргақәҵатә сезон аартра. Ус анакәха, асахьаҭыхратә ҟазара абзиабаҩцәа ироуеит лассы-лассы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә ҩны ашҟа имҩахыҵыртә еиԥш алшара. Аԥҵара 18 рзы уи асезон хацыркын аԥсуа жәлар рҟазара иахәҭакыз, иахьазы даара имаҷны иаҳԥыло, иқәҵоу аусумҭақәа рцәыргарала. Урҭ равтор Лиана Ачба лыхьӡ аартрак иаҩызахеит уи лусумҭақәа рбаразы ацәыргақәҵахь инеиз зегьы рзы. Ажәабжь иацылҵоит Светлана Курсаиаԥҳа. Ииашаны, аш ма абаҿы иқәҵоу асахьаркыратә ԥҵамҭақәа ҳаамҭаз шамахамзар иуԥылом. Уи аганахьала ари амчыбжьаз иаартыз Лиана Ачԥҳа лусумҭақәа рцәыргақәҵа иаалырҟьан ахәаԥшцәа зыргәырӷьаз, аамҭакалагьы ҳҭоурыхтә дацқәа рахь ҳхьазырԥшыз ахҭысқәа иреиуоуп уҳәар алшоит. Лиана лзы ари раԥхьаӡатәи цәыргақәҵоуп. Араҟа еизаз аӡәырҩы раԥхьа акәны ираҳаит, ирбеит акыр шықәса ирдыруа Лиана Николаи-иԥҳа Ачба ԥсабарала илылоу абаҩхатәра. Избанзар, уи занааҭла дыдгьылеиқәыршәаҩуп, аус луеит Аҟәатәи ақалақьтә администрациаҿы, аха данқәыԥшыз аахыс бзиа илбон қәҵарала аҭыхра. Еснагь лнапы алакын уи. Ианлаамҭаз далгахьан жәлар рҟазара аинститут. Абри ацәыргақәҵа еиҳараӡак сара ианызба раԥхьаӡа лара лусумҭақәа, аҟаҵара иаҳа иаҳгәазырԥхаз аҩычаратә хархәаратә ҟазара иахьадкылоу азоуп. Избан акәзар, иахьатәи ҳаамҭазы абри аҟара лгәы ақәкны, абри аҟара аамҭа ақәырҵны иаҿу ауаа даара имаҷуп. Лара нас сахьаҭыхҩ дуӡӡак ицәыргақәҵа аҟара аарԥшра хықәкысгьы илымаӡамызт. Баша илҭахын абри лара дызҿу лҟазара ауаа идлырдырырц. Аха уажә цәыргақәҵак ҟалҵеит, нас издыруазар, даҽа цәыргақәҵак аҿы еиҳа нас ихарҭәаан аусумҭақәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ацәыргақәҵатә зал уаныныҩнало, раԥхьаӡа уааимыздо ацәанырра уамашәа изҩыдоу ԥхаррак аҵоуп. Аҟаза лнапы иҵыҵыз аҭыхымҭақәа зегьы, темала ишеиԥшымгьы, еидызкыло убри аԥхарреи абзиабареи роуп. Ара иҟоуп абаҿы иқәҵаны иҭыху ҳтәыла аԥсабара асахьақәа, уи иаҵоу аԥшӡара, ахаара, агәыбзыӷра. Азал даҽа ганкаҿы иубоит ақьырсиан динхаҵара иадҳәало еиуеиԥшым аҭыхымҭақәа. Урҭ ирныԥшуеит напыла иқәызҵаз аҟаза лазыҟазаашьа, лыгәрагара, ԥсыцқьала лазнеира. Лиана Чԥҳа азҿлымҳара ҷыда азылуеит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра иадҳәало символра зызуа адыргақәа, ҳҳәынҭқарра ҿыц ашьақәыргылаҩ Владислав Арӡынба исахьоу ҳәа аҭыхымҭақәа. Урҭ рынагӡараҿы иумбарц залшом Лиана Николаи-иԥҳа иаалырԥшуа абзиабара, ирылҭо аҵакы. Агәыр аԥынҵала аԥштәқәа иаҭаху рҭыԥаҿы иргыланы, нас иара иқәҵаны асахьақәа анубо, имариоушәа убоит, аха даара аџьабаа ду ацуп, ачҳарагьы зцу усумҭақәоуп. Сзыргачамкыз иара убриоуп лара ишьҭылхыз атемақәа. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарра уажә еиҭашьақәҳаргылаз агерб, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра агерб, ҳаԥхьатәи ҳапрезидент ихаҿсахьа, Аҟәа агерб, Тҟәарчал агерб, иара 20 шықәса иааира иахыҵны абыржәы иҟаз аиубилеитә, убригьы дахьӡеит аҟаҵара. Сара иџьасшьо убри ауп, шедеврны иуԥхьаӡаша, значит, адинхаҵара иадҳәалоу ахаҿсахьақәа Анцәа иан, Иаса Қьырса, иара убас уи зынӡа идуӡӡоу ҟазараны избоит. Анцәа идышьоуп, дагхеит, аха дахьааԥшыз, ажәлар дырдыруа дахьыҟалаз. Шықәсқәак раԥхьа аԥсуа ҳәсақәа напылақәҵараҿы ирыцназгоз аҟазацәа рыԥшаара уадаҩзар, иахьа уи аҟазара хкы ажәытәра иагаз акы иаҩызахеит. Аха аҭоурых аҿы инхеит имаҷымкәа аҟаза ссирцәа ирыхҳәаау ажәабжьқәа. Убас еиԥш иҟаз Ачԥҳа ҟазак лҭоурых ҳзеиҭалҳәеит ажурналист, абызшәадырҩы Алина Ачԥҳагьы. Иахьатәи амш исгәаланаршәеит хҭыск аҭоурых аҟынтәи, 19-тәи ашәышықәса азыҳәан амҳаџьырра аан иагаз ачԥҳак, лыхьӡгьы инагӡаны иҳаздырӡом цқьа, аха Ҭырқәтәыла дахьнанагаз убраҵәҟьа асулҭан иаҳҭынра абас лнапкымҭақәа рыла илырхиеит, ауарҳалқәа инаркны, иҟалымҵоз акгьы ыҟаӡамызт, аха убриаҟара ҟазара иҳаракны убри илырхиеит. Сириатәи иҭынхак дааны абри ианиба, илаԥш иҵашәеит иаразнак, абри знапкымҭада ҳәа дизҵааит иҩыза. Ари ҟазҵо абас дачԥҳауп, Аԥсны деиуоуп, мҳаџьырраан иаанагаз ӡӷаб хәыҷык лоуп ҳәа ус иҳәеит. Усҟан уи ачԥҳа 16 шықәса ракәын илхыҵуаз. Ари Сириатәи ауаҩ ус иҳәеит, сара иҟалозар дсдырыр сҭахуп ҳәа. Еибадырын, убысҟан бзиа еибабан, абарҭ еибагеит. Изхысҳәааз, абри анапҟазара уи ажәлар рҿы есымша иҟан, рнапы алакын, уи дара рзыҳәан иԥсабаратәын, аха аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан абри имаҷны азҿлымҳара иоуа иалагеит ажәлар рзыҳәан. Ҳара излаҳдыруа ала, Ҭырқәтәыла ари анапҟазара аҳәса даара пату ақәырҵоит, ибзиангьы имҩаԥыргоит, иныҟәыргоит, аиҳабацәеи аиҵбацәеи еимдо абас иаауеит, аха ҳара ҳҿы ари атрадициа иахьатәи амш ныҳәоуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Лиана Ачԥҳа лажәақәа рыла, напылақәҵара даагылазаргьы дшаҿугьы, лара ахӡыргара дшашьҭам ала илцәуадаҩын ахәаԥшцәа рыблахь лықәҵамҭақәа рцәыргара. Аха лҩызцәеи лгәакьацәеи рабжьагарала дақәшаҳаҭхеит аҵыхәтәантәи бжьышықәса раахыс аус здылулоз лусумҭақәа рцәыргара. Уи аринахысгьы еизаз агәра длыргеит ари аҟазара хкы дшацәхьамҵуа ала. Ацәыргақәҵа аартра иалахәыз зегь агәалаҟазаара бзиа рнаҭеит Лиана Ачԥҳа лусумҭақәа. Иҟалап урҭ рӡыргарала жәлар рҟазара иахәҭаку ақәҵара аиҭаҿиаратә мҩа ианыларгьы. Уи хымԥада иарбеиоит, иарҭбаауеит асахьаркыратә ҟазара аҳәаақәагьы. Играфикатә усумҭақәеи зымҽхак ҭбаау иҿыханҵатә аԥҵамҭақәеи рыла еицырдыруаз, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи раԥҵара лахьынҵас изауз, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара Ашыра аханатә иалагылаз, Леон иорден занашьоу, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсҭазаара ҿахҵәаз Ақәра Хьымӡа, аԥсуа сахьаҭыхҩы Валери Гамгиа изку ашәҟәы ҭыжьуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Анапхгара рнапынҵала асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа ихьӡ зху агәыҳалалратә хеидкылаҿы. Апроект аԥшьгаҩыс дамоуп асахьаҭыхҩы иаҳәшьа Лиза Гамгиаԥҳа. Ашәҟәы еиқәиршәеит адизаини азеиԥш редакциеи азыҟаиҵеит апоет Геннади Аламиа. Ари ашәҟәы аӡыргара мҩаԥган аԥҵара 21 рзы Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Зымҽхаки зылшареи ҭбааз асахьаҭыхҩы, адинамикатә ҟазшьа змоу аформа дуқәа ирызҟазаз Валери Гамгиа наунагӡа даанхеит аԥсуа милаҭ культура аҭоурых аҿы. Валери Гамгиа ҷыдала инарылукааша цәаҩалеи уаҩышьалеи ҽаӡәы иеиԥшым ҟазоуп. Даара ирацәоуп уи илагала аԥсуа сахьаҭыхратә культура ашьақәырӷәӷәареи аҿиареи аус аҿы. Абас ихцәажәоит аҟаза иҩызцәа, абас ихцәажәоит иара дызлиаз имилаҭ. Валери Гамгиа иусумҭақәа еидызкыло ашәҟәы аӡыргара иазкыз ахәылԥаз аартын минуҭктәи ҿымҭрала. Аиԥылара ааиртит уи аҽны иӡырыргоз ашәҟәы консультантс иамоу асахьаҭыхҩы Леонид Еныкь. Асахьаҭыхҩы игәы бзиа, ихы бзиа аԥсҭазаара дагәылсны данцо, зыцәшәаара збо сахьӡаны, сҿахәы сызҳәандаз, ауаа сызраҳәандаз ҳәа абыс иара деиханы дцоит, иԥсҭазаара изышәгаз ашәигуеит. Зны-зынлагьы аӡәы нас маҷ-саҷк ҟаиҵар, уи инапы еиқәыргыланы ажәлар ирымбар ҳәа дацәшәо иман ддәықәуп, аха иахьа ҳаззеизаз асахьаҭыхҩы иганахь уҳәозар, иусурада уаҳа сусурала цәшәа жәбама ҳәа гьалацәажәаха имамызшәа убысоуп сара хаҭала хәыҷык сышиӡбугьы дахьынӡасгәалашәо. Убри аҟнынтәи иахьатәи ҳаиқәшәара аҟны ихәҭаны исыԥхьаӡоит ҳазааҭгыланы еиҭах, нас, ҭаацәышәалоуп аиԥылара шымҩаԥысуа, аха ԥсҭазаара дук инысыз уаҩы иҟазаратә мҩеи ибиографиагьы имырдуцәакәа акәзаргьы, ихадоу хәҭақәак уаҩы дазааҭгылартә еиԥш абас иаҳгәалаҳаршәарц сҭахуп. Аҟаза изку ашәҟәы апроект аԥшьылгеит асахьаҭыхҩы иаҳәшьа Лиза Гамгиа. Аиқәыршәара адизаин азеиԥш редакциа азиуит Валери Гамгиа иҩыза гәакьа, апоет Геннади Аламиа. Ашәҟәы аԥхьатәи адаҟьа аатуеит аҟаза ибиографиа зҳәо аматериал ала. Уи хбызшәак аԥсшәеи аурысшәеи англыз бызшәақәеи рыла еиқәыршәоуп. Валери Гамгиа ибзиаӡаны дыздыруаз иҩызцәа уи аҽны асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аҵара зҵо астудентцәа ирзеиҭарҳәон аҟаза иԥсҭазааратә мҩеи насгьы инапы злакыз аус аҿы иааирԥшуаз аҳаракыреи. Аҟазаҭҵааҩ Сурам Сақаниа ицәажәараҿы дазааҭгылеит Валери Гамгиа Аԥсны аҳәынҭқарратә флаги агерби аус анадиулоз ихы аџьабаа шадибалоз атәы. Убыс ауп ишаадыруа ҳара абиблиотекаҿы дцаны, мамзаргьы ус иара иԥсҭазаара ус иаан, Урыстәыла данцалак абиблиотека дуқәа рҿы днеины деимдон, деимдон иара ихатә дырра иациҵарц азыҳәан, деимдон иусумҭақәа раԥхьаҟа алҵшәа бзиахарц азыҳәан, амҽхак ҭбаахарц азыҳәан, абри идырра азырҳара. Убырҭ ируакуп абри афлаги агерби рыҭҵаара. Геннади Аламиа иқәгылараҿы хәҭак ахьала дазааҭгылеит ари еиқәыршәоу ашәҟәы Ҭырқәтәыла ишрыдыркылаз атәы. Сара ари Ҭырқәтәылоуп иахьҭыҵыз ари ашәҟәы, Ҭырқәтәылагьы акы еилызкаауаз егьиуаз ирбеит, иахәаԥшит. Сара ишәасҳәап, ари аҩыза асахьаҭыхҩы, ари аҩыза аусумҭақәа ҳара Ҭырқәтәыла иҳамбаӡац ҳәа, ну, Ҭырқәтәыла уи акультура, асахьаҭыхратә культура иаҟара иҳаракӡам ҳәа шәҳәар ҟалоит, аха уаҳагьы ирыман асахьаҭыхцәа дуқәа. Аха ари аҩыза ҳамбаӡац ҳәа зегьы-зегьы иџьаршьо ус иҟалеит. Абри аусумҭа, абри ашәҟәы 36 посольство ҳәа рымҳәо, нас ахаҭарнакра, ҳәынҭқаррацәа рхаҭарнакра, Анкара, ҳәынҭқаррас адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа зегьы ахьыҟоу убрахь иганы иара англыз бызшәала иахьыҟоу иабзоураны убрахь иганы ирырҭеит. Уахьынтәигьы даара, ишсарҳәо ала, сара макьана акгьы срымԥхьаӡац, аха даара, ишԥасҳәари, абри уқәгыланы абыржәы Ҭырқәтәыла уцаны, уакәакәа ҳәа уҳәҳәо урылаланы, зехьынџьара адунеи уалаланы, ҳара ҳзаку аԥсуаагьы ҳәа уҳәҳәаны шықәсык уалазар, иаҳзыҟамҵо абри ашәҟәы иҟанаҵеит. Валери Гамгиа зеиԥш ҟамлац ибаҩхатәра иабзоураны, аҭоурых иара иԥсҭазаара иазирԥшуан ҳәа иҩуеит ашәҟәаҿы уи аиқәыршәаҩ Геннади Аламиа. Аамҭа аҵанӡа днеины дызлахынҳәуаз амҩа ианигаз ауп ԥсыс ирхалаз, хаҿрас иаархәаз ауаа рхы-ргәы аздухарц ирзынижьыз иусумҭа хазынақәа. Валери Гамгиа диит Кәтол ақыҭан. Араҟа абжьаратә школ даналга, аҵара иҵон Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа аҟны. Уи аамҭа кьаҿк иалагӡаны ихьӡ геит абаҩхатәра ду змоу аҟазараҿы аԥсра зқәым зхатәы ажәа зҳәараны иҟоу сахьаҭыхҩык иаҳасабала. Играфикатә усумҭақәа зымҽхак ҭбаау аҿыханҵатә аԥҵамҭақәа ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҟны аус аниуаз инапы иҵыҵыз изызҳауа ахьыбҿар рдунеихәаԥшра зырҭбааз, иҳаракыз иҭыхымҭақәа аԥсуа культура ахьтәы фонд иахәҭакны иалалеит. Уи насыԥс иман Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи раԥҵара. Иԥсадгьыли ижәлари рзы иааԥсара ахә ҳаракны ишьаны, Владислав Арӡынба Леон иорден раԥхьаӡа изанишьаз дыруаӡәкхеит. Асахьаҭыхҩы Сергеи Ҵәыџь иажәақәа рыла, ҳара иаҳхәҭоуп ас еиԥш иҟоу аҟазацәа рӡыргара, уи уаҵәы ииуа абиԥара рзы акрызҵазкуа усуп ҳәа дазааҭгылеит ицәажәараҿы. Ажәлари амилаҭи аҳәынҭқарреи, аҳәынҭқаррагьы зҳәынҭқаррахом, ажәларгьы зжәлархом. Ауаа ирылҵыз ауаҩы, иаԥсоу ауаҩы, иџьабаа, иуаҩра рхашҭны, ма иџьабаа анышәқәа нақәҳәҳәаны иниасыр, иара здунеи зыԥсахыз ауаҩы дарбанзаалакгьы, дырҿаҩума, политика усуҩума, дзыԥсоу ала дзыргамзар, идунеи аниԥсахлак ашьҭахьгьы дзырзго ауаа аныҟамла, ажәларгьы зжәлархом, аҳәынҭқаррагьы зҳәынҭқаррахом. Ажәлар жәлар рхарц азыҳәан, аҳәынҭқарра ҳәынҭқаррахарц азыҳәан, иацтәи амш аҿы иҟаз азшықәсқәа раахыс аҭоурых, ажәлар ргәалашәараҿы инхаз абарҭ зегь ӡыргалатәуп, уаҵәтәи ииуа, уаҵәтәи изаҳауа аҿар рзыҳәан. Валери Гамгиа ԥсҭазаара бжак иалагӡаны, шә-ԥсҭазаарак ирҭамӡаша дунеи ссирк аԥызҵаз ҟазоуп. Уи дреиуоуп ҳазшаз игәҭакқәа знапы ианиҵоз ауаа лыԥшаахқәа. Аԥҵара 19 рзы Аҟәатәи ақәыԥшцәа рбиблиотекаҿы имҩаԥысит апоет ҿа Дмитри Габелиа ирҿиаратә хәылԥазы. Уи иалахәын апоет ирҿиара иазҿлымҳау, бзиа избо аҿарацәа реиԥш ҳмилаҭтә литератураҿы еицырдыруа ахатәрақәагьы. Аҿареи алахҿыхреи абзиабареи ирдырган имҩаԥысыз, иалахәыз зегьы агәаҳәара рызҭаз ахәылԥаз далахәын ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳагьы. Алитературатә клуб «Ажәеи» аҿар рзы аҳәынҭқарратә библиотекеи рыбзоурала еиҿкааз, абаҩхатәра змоу апоет қәыԥш Дмитри Габелиа иавтортә хәылԥазы ахь инеит уи ирҿиара ҳаҭырла иазыҟоу апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи, иара убас апоезиахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо уи иҩызцәеи. Ахәылԥаз аалыртит алитературатә клуб «Ажәа» анапхгаҩы Елеонора Коӷониаԥҳа. Аҿар рӡыргара убри аидеиа бзиақәа ракәны избоит азыҳәан, иҳаӡбеит абас абра иахьа иҩызцәа, ашәҟәыҩҩцәа, агәаҳәара змоу зегьы, Дима хәыҷы ҳаизыӡырҩырц. Дхәыҷуп, аха инапы ҟазоуп. Дхәыҷуп, аха ирласны, ишԥарҳәо, идызбалахьоу аҟазшьа бзиақәа, инап иану аус, убри ианаамҭоу, агьама аҭаны инаигӡоит. Апоезиатә хәылԥазаҿы ишаԥу еиԥш, уи хацыркхеит ажәеинраалақәа рыԥхьарала. Апоет қәыԥш Дмитри Габелиа ашәҟәыҩҩцәа хаҵәақәа рҿаԥхьа ақәгылара азныказ ишицәыуадаҩхазгьы, уи дрыԥхьеит акымкәан-ҩбамкәан еиуеиԥшымыз иажәеинраалақәа. Ажәҩан лаша, бара бсахьа, адгьыл рыцҳазшьоуп, разҟы. Абар анахь-арахь иԥхьаҳәа, амра шәахәақәа, быхцәы. Аамҭа иамаӡам ашәаха, бымшқәа ирызҭо хҭынҟьа. Ажәҩан иамаӡам аҳәаха, бгәыӷра быцназго ԥхьаҟа. Издыруада уаҵәы ибхылҵуа, былашара ршьа рзаҵа? Усҟан ами ианбызцәырҵуа, зегь иреиӷьу алахьынҵа. Ахәылԥаз агәахьы инаскьацыԥхьаӡа, еиҳа-еиҳа алахҿыхра аҵалон. Дмитри раԥхьа ахәыҷра, ақәыԥшра, аԥсабара аԥшӡара зныԥшуаз ажәеинраалақәа рыԥхьарала далагазаргьы, уи хәыҷы-хәыҷы дыргәылархалон алирикатә жәеинраала лыԥшаахқәа рыԥхьара. Иарбан жәҩану ба бызкыду, былашара збода еиҳа? Сара соума згәы зыцәтәыму, зыбла шода ҭыԥҳа? Иарбан шәҭышу изықәҭәоу быҵха, бызтәу арбан аҳҭынроу? Сара сакәзар Аҟәа изнымхаз, сгәы ианыруеит бышхароу. Иарбан иаҵәоу сыбла ихшәала, сымразар ибдыруеи бара? Еиӷьын сыхьӡ бҳәар ашәала, усҟан сеигәырӷьон бара. Ахәылԥаз аҟны Дмитри иеиԥш уи иажәеинраалақәа рахьтә иргәаԥхоз аалкааны ирыԥхьон егьырҭ апоетцәагьы. Хаҭала апоет Анатоли Лагәлаа Дмитри Габелиа иажәеинраала иалхыз ипародиа дырзаԥхьеит уахь имҩахыҵыз. Иҟоуп аҳәсақәа амаалықь еиԥшу, зныҳәара ҳалоу ҳаԥсы еиқәзырхо. Дуԥылааит, аҩыза, амҩан ушнеиуа, шьи дыстәындаз гәаныла иузырҳәо. Ари апародиа амбар иԥсуеит. Иахьӡуп апародиа «Аӡә лкалҭ схы занысҵари». Иҟоуп аҳәсақәа уԥсы зегьы ҭызхуа, уааргәамԥхеит уцәа ккаӡа иухызхуа, убз ашаха еиԥш иахан иуҿызхуа, алаҳарҭацәа еиԥш укьаҿны иноушәызхуа, рыбла ԥаџьԥаџьқәа рыла ухызхуа, рҵыхәа аауҿыршәшәаны уԥара зегь ныхуа, аџьымгьыр бзиа еиԥш уџьыба иҭызхуа, ех, урҭ аҳәсақәа абга ирыхәхаша! Сара сзыҳәан аӡәгьы илзаамгеит гәырӷьаҿҳәаша, лшьапқәа ааиҵылымхуаз аӡә дсыццызҭгьы џьалынӡа. Ажәеинраалақәа рыԥхьара анаҩсгьы, ахәылԥаз аҟны апоет ибаҩхатәра иазааҭгылон. Уи аԥхьаҟа изызҳаша, зхатә хәыцра, зхатә дунеи змоу шпоет қәыԥшу азгәарҭеит ахәылԥаз иалахәыз апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи аӡәымкәан, ҩыџьамкәан. Абра уажәы Дима дзыԥхьаз даара итекст бзиоуп, аиашаз. Текст акәым, нас, ажәабжь азуҳәар ҟалоит, уи, нас, аурыс бызшәақәа рыҟны иҟоуп ажанрқәа рыхьӡқәа, уи ажанр ахьӡ акәым аус злоу. Ари дандуха ауп ихәыҷра даналацәажәо. Зегьы-зегь бзиоуп убра, абни иаҳҳәап, уара алкаақәа иҟоуҵо аҭахӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Есымша дҿыцуп, ихәыцуа поетуп, дҵаулоуп. Насгьы иара имоуп иара иоригиналтә ихәыцра, иара имоуп иара ихатә гәаанагара. Еиҳараӡак бзиа дзызбо, Дима есымша гәыкала иҟоу уаҩуп. Ииҩуагьы игәаҟынтәи иаауеит, ҽырхәмар ыҟаӡам, аҽырԥшӡара ыҟаӡам. Иашаҵәҟьаны, иажәеинраалақәа, абри алирикатә жәеинраалақәа, асахьақәагьы, аритмгьы, ацәалашәарагьы, ахшыҩҵакгьы убраҟа зегьы еинаалоушәа збоит, зегьы џьарак еицыҟоушәа збоит, убри даара исгәаԥхоит. Ахәылԥаз иалахәыз рахьтә аӡәгьы игәы иҟараны дыннамыжьит аиҭагараҿы абаҩхатәра бзиа аарԥшуа, зыҽԥызшәо Алина Жьиԥҳа урыс бызшәала еиҭаганы дзыԥхьаз Дмитри Габелиа иажәеинраалақәа руак. Иахьантәарак амшын цәқәырԥоит сара саагылазар, ацәқәырԥеиԥш сины сҭахоит акыр схыҵуазар. И день сегодняшний прошёл под шум прибоя. Всю жизнь свою я, как волна, рождаюсь с морем. А берег помнит обо мне, хранит надежду, что в море подозрений я ещё воскресну. И солнце будет вновь со мной играть лучами. Я буду танцевать волной, и нет печали, как нет долгов перед землёй. Я чист, свободен. В воде мои следы видны для тех, с кем воля. Аԥхарра зҵаны имҩаԥысыз ахәылԥаз хаҭала агәахәара дуи еиҳагьы арҿиаратә гәацԥыҳәареи изҭаз ак шакәу азгәаҭо, Дмитри Габелиа дазааҭгылеит ҷыдала иара изы акыр шаанаго гәаартылатәи аибабара, аицәажәара. Ари раԥхьатәи хәылԥазуп, схатәы хәылԥазы. Егьыс ишаҳдыруа еиԥш, аҿар ҳаиқәшәалоит, аиԥыларақәа мҩаԥаҳгоит, ахәылԥаз зегьы иаҳзеиԥшуп, аха иахьа абас хаҭала са исызкхеит абри ахәылԥаз. Уи иансаҳагьы азныказ иџьасшьеит, иаша шәасҳәап, абас хәылԥазык иалагӡаны ҳәатәы сымазар, усҟан насыԥ сымазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагеит. Уи макьана ишысҭаху ирҿианы иҟамзаргьы, уи нас қәроуп, уи ԥышәоуп, уи ԥхьаҟа ҳазцалароуп, аха иахьа еидкылан исымоу ахәыцра хәыҷқәа, рцәанырра хәыҷқәа рқьаад аҿы иаасырԥшыз, убри саԥхьандаз ҳәа сааҟалеит, иаша шәасҳәап. Ҳәарада, Дмитри иҩызцәа, хаҭала апоезиаҿы зыҽԥызшәо, бзиа деицырбоит уи иуаҩреи иҩызареи рзы. Аха ҳара ҳзыҿцәажәоз аӡәк-ҩыџьак ҳаицәажәараан иазгәарҭеит уи еиҳагьы ҳаҭыр зиқәырҵо, ԥсабарала илоу абаҩхатәреи ирҿиаратә гәацԥыҳәареи рзы. Иссирқәоу ажәеинраалақәа имоуп, иссиру ацәаҳәақәа, иссиру ажәақәа, иахьынтәеиԥшаау уара уи аҳәара уадаҩуп, уи аҩныҵҟатәи агәеибафара, аԥсабара азааигәара, уи иара илоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, аԥсабареи иареи убранӡа изааигәоуп, иажәеинраалақәа рҿгьы ирныԥшуеит иара. Абри аԥсабара дазышәаҳәоит. Аԥсабарала иара иҳәарц илшоит иара иахьатәи иҩныҵҟатәи идунеи, иҩныҵҟатәи игәҭахәыцра. Ҩызак иаҳасабала даараӡа агәахәара ду снаҭеит, сахьизыӡырҩыз, ҳахьеизыӡырҩыз, раԥхьаӡа иргыланы нас апоезиа ауаҩы уи дунеитә, ҩнуҵҟатәи аазырԥшуа, дунеитә хәыцра аазырԥшуа, уи ауаҩы дарбанзаалакгьы поезиа ззааигәоу изыҳәан даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит ас еиԥш иҟоу автортә хәылԥазқәа, даараӡа бзианы имҩаԥысит. Ахәылԥаз ахыркәшарахь ианнеигьы аҿар аилаҵара рҭахымызт, урҭ еиҭахгьы иргәаладыршәон апоезиатә цәаҳәақәа. Аха ас еиԥш иҟоу апоезиатә хәылԥазқәа араҟа инҵәом, урҭ ирыцҵахалоит Дмитри Габелиа иеиԥш иҟоу аҿар апоезиа ргәы азыҳәонаҵы. Ҳдырраҭарақәа руак аҿы ҷыдала ҳазааҭгылахьеит Жәлар Реизара адепутат, Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба ибзоурала Бзыԥтәи абжьаратәи ашкол аҿы еиҿкаау атеатртә студиа аусура. Ааигәа артистцәа қәыԥшцәа рҟазара дырбарц ирҭааит Ҷлоутәи ашкол хәыҷқәа. Ҷлоутәи акультуратә хан аҿы имҩаԥысыз Бзыԥтәи ашкол хәыҷқәа рыспектакль дахәаԥшуан ҳкорреспондент Алиса Гәашәԥҳагьы. Рацәак ҵуам Гагратәи акультуратә хан аҟны еиҿкаауижьҭеи аԥсуа драматә театр арежиссиор Алхас Шамба напхгара зиҭо ахәыҷтәы студиа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Быҭәба, еиҳабыс дызмоу Аԥсны аекономика арҿиара апартиа ахабжьгареи ацхыраареи рыла еиҿкаау ари ахәыҷтәы студиа еиднакылоит Бзыԥтәи аԥсуа школ аҿы аҵара зҵоу қәрала еиуеиԥшым 13-ҩык ахәыҷқәа. Еиҿкаауижьҭеи шьҭа шықәсык ҵит, аҩбатәи ашықәс ҳҭалт, аиҿкаара зыбзоуроу, аидеиа зтәу Беслан Тик-иԥа Быҭәба иоуп, иара ифинанстә цхырааралоуп макьана иахьа уажәраанӡа ҳшыҟоу. Хықәкыла иахьа аспектакль иалаз 13-ҩык ыҟан. Аспектакль иахьӡын «Абнаҿы иҟаз ахҭысқәа», ара ҩ-пиесак еидкыланы иҟоуп, акы зхы иақәгәыӷуаз ажьа, ҩба акәыкәраақәа рыхҭыс, рыҩбагьы аспектакль иҟаҳҵеит, избан акәзар, хаз-хазы икьаҿ-кьаҿны иҟан азыҳәан, аспектакльқәа, апиесақәа рыҩбагьы спектакльк ҳәа иҭагӡаны иҟаҳҵеит. Актиортә ҟазарахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо Бзыԥтәи ахәыҷқәа Ҷлоуҟа рнаԥхьара акыр зҵазкуа хҭысхеит асасцәеи аԥшәмацәа хәыҷқәеи рзы. Ажәакала, уи иарҿыцит ажәытә традициа. Бааи, бааи, бымшәан, уажәшьҭа ҳара ҳауп араҟа. Хашьас иҳамеи ҳара? Акымзарак башьцылеит. Ажәа рхианы дцеит, лассы дхынҳәуазар акәхап. Бара анҭ баша бымган, балаган иаҳҳәаша ҟаҵа. Ох, ох, избахьада жьақәак аҩнаҿы инхауа? Хо, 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 аӡәыр ибахьоума ажьацәа кны абни инхан рҩыза ҟамлар? Уан, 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 ажьақәа зегь шынхауа еиԥш. Ишԥан, ажьақәа зегь реиԥш зынхо абга аҩны иҩнысым, иҩнысым! Уи макьана иҩнуам, ҵас лассы ихынҳәуан. Хи, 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 ара иааит, исцәацәама? Аӡә даауеит, усума? Бзыԥтәи ахәыҷқәа Ҷлоутәи акультуратә ҩны асценаҟны рбаҩхатәрақәа аадырԥшуанаҵы азал иагмызт алахҿыхра. Лассы-лассы игон ахәаԥшцәа рнапеинҟьашьҭыбжьқәагьы. Ҳәарада, уаҩы изгәамҭарц залшомызт аамҭа кьаҿк иалагӡаны ахәыҷқәа ироуз азыҟаҵара бзиа. Урҭ рахьтә аӡәык-ҩыџьак ҳаицәажәараан излазгәарҭаз ала, уажәтәи ахԥатәи рықәгылара ауп. Шьҭа асценахь ацәырҵреи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа ақәгылареи иашьцылеит. Сара схаҭа исгәаԥхоит, ааи, асценагьы уажәшьҭа ҳашьцылахьеит, нас, избан акәзар, ҳақәгылон, ҳазыҟаиҵон, нас уажәшьҭа асцена ҳацәыԥхашьаӡом. Раԥхьаӡатәи ҳконцерт ҟаҳҵеит Бзыԥҭа, «Зхы иақәгьежьыз ажьа». Нас уи аамышьҭахь Алхас Сергеевич ихәыцит даҽа спектакльк, «Акәыкәбақәа рыхҭыс», уигьы Гагра инаҳагӡеит, нас Бзыԥҭа, нас иахьа рыҩбагь Ҷлоу инаҳагӡеит. Иарбан рольқәоз уара инугӡоз убарҭ рҿы? Ажьа идаду ахәшәыҭра. Актәи аспектакль анықәҳаргылоз раԥхьаӡатәи сгәы хыҭ-хыҭуан, сшәон иаҳзыҟамҵар ҳәа, аха уажәы сгәы хыҭ-хыҭӡом, иҷыгәӡа иҟасҵоит зегьы, сшәаӡом ус. Уашьцылама? Сашьцылеит егьи. Иарбан роль инаугӡоз? Ахьҭа абгахәыҷи агьылдызи. Бзыԥтәи ахәыҷқәа ахәаԥшцәа иддырбаз аспектакль ашьҭахь аԥшәмацәа хәыҷқәагьы рбаҩхатәрақәа рыла иқәгылеит. Сыҟазароуп ааигәара, укәасақьԥҳәыс уаха. Сымшын еиқәа, сбаҳчара, сыҩнра, сузыгәҭоуп уара. Сымшын еиқәа, сбаҳчара, сыҩнра, сузыгәҭоуп уара. Ҳәарада, аԥхьаҟа ҳаԥсҭазаара аиӷьтәразы, ҳҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылараҿы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит акультура, аҟазара рышьҭыхра. Уи ахәыҷқәа рылааӡара, ишыхәыҷу натә рызхьарԥшра ауп хықәкы хадас ирымоу Аԥсны аекономика арҿиара апартиа ахаҭарнакцәагьы. Ҳара ҳпартиаҟны иҳамоуп еиуеиԥшым программақәа. Абри акультура азҵаарагьы шьҭызхуа программаны ҳхы алаҳархәуеит. Акультуроума, аспортоума, егьырҭ хырхарҭақәа зехьынџьара ҳнапы алаҳкуеит иахьынӡаҳалшо. Хазы арегионқәа рҟны, хазы ацентртә офис аҟны. Убри азы апрограмма ҳамоуп, нас атеатр аус атәы раԥхьаӡа акәны Бзыԥтәи аԥсуа школ аҟны еиҿкааны иҳамоуп агәыԥ, атеатр гәыԥ. Ушьҭа хәыҷ-мыҷык аԥышәак рымоуп, акы-ҩба ақәгыларақәа рҟны рхы аладырхәхьеит, убри азын ҳгәы иаанагоит, Беслан Буҭбагьы ус иҳәеит, иара Ҷлоугьы ҳаароуп иҳәеит. Избанзар, нас Ҷлоу иара иқыҭоуп, ара Бзыԥ ҳара акы еиҿаҳкааит, абри Ҷлоугьы убри аҩыза акы ҳамазар цәгьам ҳәа иара иоуп изҳәа. Убри азын ахәыҷқәа еидҳарбар ҳҭахын, нас иҳалшаз, иҟалаз, иҟоу ԥсышәала иара ақәгыларақәа. Убри азын Бзыԥынтәи абра Ҷлоу ҳааит. Аиашазы, 40 минуҭ иназынаԥшуа ицоз ахәыҷтәы спектакль иахәаԥшыз хәыҷгьы дугьы агәалаҟазаара бзиа рыманы еиԥырҵит. Ари амчыбжь алагамҭазы ҳтелехәаԥшра абазаҿы ишәҳарбеит Аҷандара имҩаԥысыз Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳажәлар рхаҭарнакцәа зегьы злахәыз анцәаиҳәара. Аныҳәара зкын Аԥснытәи аҿар раԥхьаҟатәи рԥеиԥш аманшәалара, аҵыхәтәантәи аамҭазы зхыԥхьаӡара рацәахаз амашәырқәа рацәыхьчара, ацәгьа рҟәыблааны амҩа иаша рықәҵара. Ҳахәаԥшцәа аӡәырҩы иҟарҵаз аҳәарала, иахьатәи ҳдырраҭараҿы еиҭашәҳарбоит Аҷандара имҩаԥысыз аныҳәара аҟынтә Фаина Матуаԥҳа излархиаз анҵамҭа ҷыда. Ҳныхақәа рылԥшха ҳагымхааит, ари дарбан аԥсуазаалак изы зегьы иреиҳау ныҳәа ԥхьӡуп. Егьа аамҭа уадаҩ иҭагылазаргьы, ҳажәлар ҳныхақәа риашара иаҵаҵәаху амч, уи хьаҳәа-ԥаҳәарада агәрагара абиԥарала инеимда-ааимдо иааргон ҳабацәа, иааҳгоит иахьагьы. Жәытәнатә аахыс зегь реиҳа зымчу ҳәа иԥхьаӡоу Дыдрыԥшь ныха иамҵаныҳәарц, Аҷандара ақыҭа еизон ҳажәлар рыԥсҭазаараҿы иуадаҩу азҵаарақәа анцәырҵуаз. Ҳазшаз иԥааимбарцәа ҳажәлар рыхьчаратәы, ирхылаԥшратәы аҳәара ҟарҵон. Иара убас иахьагьы ҳазҭагылоу аамҭазы даара ишәарҭараны ицәырҵыз, еиҳа-еиҳа зымҽхак зырҭбааз амҩақәа рҿы амашәырқәа ирыхҟьаны лассы-лассы иҟало аԥсҭбарақәа рцәыхьчаразы, Дыдрыԥшь ныха иамҵаныҳәаразы амҽыша аҽны еизеит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ажәлар. Дыдрыԥшь ныха ныхаԥааҩ Заур Чычба еиҳа зымчу иахь ихы нарханы еизаз зегь рыхьӡала диҳәеит ҳажәлар еилызшьаауа аҵыхәтәантәи аамҭазы зымҽхак ҭбаахаз амҩақәа рҿы иҟало амашәыр аҿар ацәыхьчазарц азы. Ианцәа дуӡӡа улԥха ҳаҭ, угәаԥха ҳаҭ, абзиараз уаҳхылаԥшы. Анцәа ду, дгьылгьы жәҩангьы ахьынӡанаӡааӡо ҳаибаркны ҳазмоу. Убас Анцәа ду уара угәаԥхарала, аԥааимбарцәа ҳҳәоит, иагьыԥааимбарцәоуп, Аԥсны быжьҩык умоуп. Ишәыӡбо акоуп, шәаргама акоуп, шәымаӡа акоуп, абзиа ҳзышәыӡбарыз иҟаларазы ҳшәыҳәоит. Абарҭ уара ҳаԥааимбарцәа умч рыҭаны, улшара рыҭаны иҳамбуа абас иҟоуп. Аха иахьа абра иҳалагалоуп, иӡырҩуеит, агәаанагара сымоуп убас, ажәларгьы ирымоуп убас. Жәытәнатә аахышьҭеи ҳахьчара шәаҿуп, ҳахьчара шәгәахымшәо, аԥсуагь дахьынӡанаӡааӡо шәымаҵура дахыжәымбарыз шәыҳәоит. Иахьа абра ацәқәа шьны, ашьтәақәа шьны убас ажәлар ари ргәы иҭеижьҭеи, рхы иҭеижьҭеигьы акраҵуан, аха иахьа уара угәаԥхара ируҭаз ала, Дыдрыԥшь аныха дуӡӡа ажәлар зыҳәоз изышьҭаз иахьа ирԥыхьоуршәеит. Арҭ зуҳәо убри азоуп иахьа. Абри аибашьра ааилгеижьҭеи даара ҳҿар шьақәҟьаны иҟоуп. Амашәыр, амашәыр, амашәыр! Аибашьра иҭахаз раҟара ҩба-хԥа ҭахахьеит. Абри уара унапаҿоуп иахьыҟоу. Абарҭ жәларуп, абарҭгьы уҳәуеит иахьа. Саргьы суҳәуеит. Ажәлар зегь абра изуҳәуа, иманшәаланы, аимышрақә иҳәаны рҳәуа, уажәраанӡагьы изыҟаҳамҵац ирҳәуа, ақәнага иақәшәуа, амашәырқәа хара ирҟәыганы. Аамҭала амашәырқәа ҟалуан ауаа ахьыҟоу, амашәырқәа ҟалуан, аха шықәсык, ҩышықәса рышьҭахь машәырк ҟалуан, уаҳа егьыҟаӡамызт. Уажәы аибашьраан иҭахуа, аттаҳәа изҭахуаз аҵкьыс уажәы иҭахуа иалагеит. Ҳауҳәуеит, абри зегь уара унапаҿы иҟоуп. Аҿар ргаӡара иаҭоумҵан. Арыжә ржәуеит, аруль иаркуеит. Убри уара иугәаԥхар, аруль иаакны, арыжәтә рымжәуа агәаԥхара румҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Суҳәоит, ухьычыргәаҵ сакәыхшоуп, ирацәаны ҳазуҳәахьоу ҳабацәагьы ирбахьан, ҳаргьы иаабахьеит, саргьы шьҭа схәыҷын, ирацәаны абас аҳәарақәа ажәлар аасыдгыланы иуаҳҭахьоу ибуа ҳаауеит. Иахьагьы абриаҟара ажәлар еиқәшәаз, абарҭ зегьы зуҳәо, абарҭ уаҳа машәыр ахьыҟамло жәбо, уаҳа уамашәа иаабуа, ҳаигәырӷьаны иҭабуп ҳәа уаҳҳәаратәы абас иарԥыхьоу ршәырыз суҳәоит. Амин. Ажәлар згәы рахәым ыҟоуп, ирацәаҩны. Агәабзиара руҭараз суҳәо, згәы бзиоу ргәабзиарақәа ирыцало, иахьа ахақәиҭра иҳауҭаз, нагӡара аманы, хәра ақәымкәа, иаҳзаазгаз, зхы ақәызҵаз џьанаҭ агылара рыманы иҟауҵаразы суҳәо. Амин. Ҳауаажәлар пату еиқәырҵуа, убригь уара иугәаԥхар иҟалоит. Пату еиқәырҵуа, еиҳаби еиҵби еизыӡырҩуа. Аԥсуара ҳәа иҟаз хәҷык иаҳцәынаскьаны иҟоуп. Убригьы уажәшьҭахьтәи иргьежьны аԥсуа дзыԥсуа идырратәы иаҳзааугараз суҳәоит. Амин. Амин. Иахьа абра сара аныҳәара аганахьала иагьасыгуп. Абра ажәлар абарҭ игылоу зегьы иахьа иуҳәоит, аҵәцақәа кны иуҳәоит. Абарҭ аныҳәаԥхьыӡ инарҳәуаз зегьы суҳәоит, хьышьаргәыҵ сакәыхшоуп иудукыларыз. Ара аԥсуа дахьыҟазаалак, Урыстәылан дыҟоума, Аԥсны дыҟоума, ара игылоу рымацара ракәӡам иаҳнаҳәо, аԥсуа дахьыҟазаалак, амашәыр алԥх иманы, ақәра ду ниҵуа, зҳар иманы, абас деиқәыршәара сызуа. Амин. Ҳаиҳа зымчу иахь рхы нарханы, Анцәа иҳәара мҩаԥыргеит Елыртәи аныхаԥааҩ Гал Ҭыршьынқәбеи Лыхныхаԥааҩ Сергеи Шьаҟрыли. Суҳәоит, Анцәа ду, Анцәа шьарда дуӡӡак зымчу, ҳаиҳа зымчу ҳиҳәоит иахьа, ҳазиҳәо ҳҿар, амашәыр алԥха шәыма, агәыԥха шәыма, агәыхәҭхьыгӡара шәыма, насыԥ бзиа шәыман. Ҳарҭ абра ҳаизаны, аҿар ҳазлашәықәныҳәо убри ауп, амашәыр алԥха шәыман, Анцәа илԥха шәыман. Аԥсҟы алԥха шәыман, аҳауа алԥха шәыман. Машәыр шәықәымкәа, ақәра дуӡӡа анышәҵуа, инышәҵуа зегь аман инышәҵуа. Ҳаԥсны ԥшӡара шәагымкәа, қәра дула шәымҩасуа. Иахьа Заур абарҭ ҳаизганы ҳаззеизигаз шәара аҿар шәзыҳәаноуп. Шәара шәыҟанаҵоуп ҳара ҳаӷәӷәа ҟаҵаӡа ҳаныҟоу. Шәара шәҟалааит шықәсы рацәала. Ишәымазааит агәыбзиара, агәамч, ақәҿиара дуӡӡақәа. Аҳәса аазымгац, аманшәалара шәыдаҳныҳәалоит. Аҭыԥҳацәа хаҵа имцац, шәахьнанаго шәадымшылан, ҵеила шәыҭбааны, уара ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп, амш разыҳәан аныхаԥааҩцәа ҳақәныҳәеит, заҟа ҳманшәалаӡеи ҳәа анышәҳәауа, ҳаргьы ҳҿы иаҳәо лабҿаба ҳала иабо иҟауҵаразы суҳәоит, Анцәа ду. Абзиара шәыманы, азҳара шәыманы, амашәыр ахы иалԥхо шәыманы, абас иухьчаратәы ҳныха дуқәа сшәыҳәоит, Анцәа шәиныҳәа. Амин. Дыдрыԥшь ныха амч ҳажәлар ирзылыԥхарц, уи ҳҿар рымҩа арлашарц, амҩа иаша иқәнаҵарц азы агәаҳәара рыманы арахь имҩахыҵит ҳтәыла абыргцәа реиҳабыреи, ҳаинтеллигенциеи, ҳдепутатцәеи, Аԥсны аҿар еидызкыло аиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа уҳәа ҳтәыла уаҵәтәи аԥеиԥш зхьаау зегьы. Абра Дыдрыԥшь аныха иахьа ҳааины, ҳзамҵагылаз, иаҳҳәар ҳҭахуп, Дыдрыԥшь аныха 10 мартә аахыс ҳаԥсуаа жәлар зыхьчоз, ҳаԥсуаа жәлар ирхылаԥшуаз абри амч ду змоу Заур Чычба, Дыдрыԥшь аныхеи иареи еимадоуп, ииҳәо агәра ҳгоит, ииҳәогьы ҳазыӡырҩуеит. Дыдрыԥшь аныха, ҳуҳәар ҳҭахуп, ҳара аԥсуаа жәлар шьаҟас ирыҵагылоу аҿар, аԥсҭазаара бзиа, харахәыцра, рыуаажәлар рыхьчара, абри инагӡаны ирылшаратә убас агәамч руҭар ҳҭахуп. Амашәыр ҟамларатәы, агәаԥхара имоуаат иахьа 20 шықәса, 30 шықәса зхыҵуа ауаҩы, ҳуҳәо, Дыдрыԥшь аныха, агәаԥхара имоуратә иаҳзыҟаҵа, аҩыжәны, даҽакала ихы мҩаԥаго, ԥшьҩык-хәҩык имашьына иақәыртәаны, нас дышнеиуа, рызегь аҵла еилаарханы ишьоит, иаргьы ихы ишьоит. Абри аанкылара, Дыдрыԥшь аныха, умч ду, ҳара агәра ҳгоит, абра ацхыраара ҳауҭаразы. Еиқәшәаз абра ажәлар зегьы иахьа абзиара шәымазаат, Дыдрыԥшь алԥх шәымазаат, ҳазшаз илԥха шәымазаат, ари иахьа имҩаԥасуа аус Мидар адәы, сара агәра згоит ишалҵуа ҳаԥхьаҟа ҳауаажәлар рзы аус бзиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор академик Алеко Гәарамиа игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аныҳәара иҵегь заа имҩаԥгатәын. Иахьатәи аныҳәа даараӡа ибзиоуп, ҳәарада, аха хәыҷык игәы ианзар ҟалап, шаҟа аамҭа ҳацәцаз, уи ауаҩы изҳәом, избанзар, шаҟаҩ ҭахаз, шаҟаҩы ииашамкәа амҩа ианылаз, агьиз, даараӡа, даараӡа ауаҩы дзырхәыцша усуп. Иахьатәи даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы абра Дыдрыԥшь ныха ааигәара иахьымҩаԥырго, ари даараӡа ииашоу усуп. Ажәлар зегьы иахьатәи амш ирыдысныҳәалоит, абас Анцәа иҟаиҵаат, аринахыс даҽакала ҳситуациа ҟалеит, ҳҭагылазаашьа еиӷьхеит ҳәа иҳәо, абас Анцәа иҟаиҵаат. Зхы иақәиҭу ҳтәыла ҳәарада иаҭахуп ҳмилаҭ реизҳара иацхраауа ахатәы идеологиа, иҳәеит ашәҟәыҩҩы Никәала Ҳашыг ҳаиҿцәажәараан. Аҳәынҭқарраҿы иҟазароуп идеологиа, аҿар зааӡуа, имҩахҟьа амҩа дықәызҵуа. Аҿар агәра ргозароуп ажәлар ртрадициа, ҳныхахәқәа рымч. Абарҭ зегьы анеицылалак, нас аҩнуҵҟа ҭаацәашәалагьы еилабжьара ҟарҵоит, иакәым шыҟаҵатәым, ахақәиҭра иҳауа азы ишныҟәгатәу, абарҭ зегьы, ҳара ҳахшыҩ еилаҵаны ҳабацәа ишныҟәыргоз еиԥш, абас аныҟәгара хымԥада иаҭахны иҟоуп. Ҳара убри иҳамаӡамкәа, амилаҭ идеиа ҳамамкәа, идеологиа ҳамамкәа, ус зегьы ҳҽеиужьшәа ҳҟалеит. Ҳмилаҭ ахдырра лаҟәит. Иахьа арыжәтә ыжәны амашьына иақәтәаз ирыхьхьоу аадыруеит. Есымшагьы ирҳәоит, еиҭарҳәоит, аха амашьына инеины инақәтәоу, астол инахатәо уи иазхәыцӡом. Абарҭ зегьы иазхәыцрацы ҳныхахәқәа рышҟагьы аҳәара ҟаҳҵоит, ажәлар еизазгьы ыҟами, убри ҟалар ҳҭахуп. Убри аныҟала нахыс амашәырқәагьы ҟамлауа, егьи абзиара ҟалеит ҳәа ҳҳәаратәы абас Анцәа иҳаирбааит. Аԥсны афырхаҵа Шамиль Аӡынба игәалаиршәеит ас еиԥш аныҳәара 2007 шықәса раахыс аҿар имҩаԥыргарц ргәы ишҭаз, аха еиуеиԥшым ахҭысқәа ирыхҟьаны ишырзалмыршаз. Дыдырԥшь аныха алыԥха агыԥха шәымазаат, ажәлар зегьы иҳазбо, ҳзаҳауа. Иахьатәи абри ахҭыс имҩаԥысуа абра, уи нас хәыҷык аҭоурых салацәажәап. 2009 рзы акәу, 10 рзы акәу абри, нас, аҿареи аспорти рзы акомитет аҿы аус анаҳуаз, ижәдыруеит, имаҷымкәа, нас, ну, аус ҳаҿын, аус ҟаҳҵон ҳҳәынҭқарра иганахьала. Убра, нас, ирацәахеит авариақәа, иҭахарақәа, нас, аҽшьрақәа, хаҵа ицом, аҳәса ааргом, анаркоманиа, аӷьычра, абызшәа, ҳаџьынџьуаа ахынҳәра, уи зегьы апроблемақәа рацәахеит. Уи, ҳәарада, ҳҳәынҭқар даҿын, иахьынӡарылшо иаҿуп, иҟарҵоит, аха убри мацара азымхозар ҟалап ҳәа, убысҟан, Омарович, абри ҟалозар, абас, абас, аҿар ҳаныҳәап иҟалозар ҳәа, абас сазҵааит. Сара шәхаҵкы сцааит, сара закәызеи, аҳәынҭқарра аганахь сшәыцхраауеит, иаҭаху ацара-аара, ани-ари, аха нас иара ахаҭа уи аус, ус кнопка уақәыӷәӷәаны иузыӡбаӡом. Иара нас даҽакала аныхаԥааҩ дамоуп. Шәца шәиазҵаа сҳәан. Дцан, убысҟан ааҳәа дахаҵгылеит Заур Чичба, деигәырӷьеит, абас, абас, иҳәеит, уажәраанӡагьы ҟаҵатәын, иҳәан. Аха нас ишыжәдыруа еиԥш, ахҭысқәа ҟалеит, 2010 рзы иаҳзеиҿымкааит, 11 рзы абагаԥшь, ԥсаҭа бзиахааит, Сергеи Васили-иԥа дыԥсит, нас аполитикатә хҭысқәа ани-ари, нас аӡәы иҳәашьа, аполитика аналаго анцәа даҳхашҭлоит зны-зынла. Вот, убри аҟынтә абыржәы ҳаналга, ҳазыхынҳәит убри азҵаара, аҿар зааит, Омарович, уааи, иҳалгап ари аус. Ажәа аҿаҭа дҳақәаҳҵахьеит, аныхаԥааҩ дахаҵгылеит, ҳнеип еиҭа, еиҭа ҳнеит. Абааԥс, шәхаҵкы сцааит, иҟаҳҵап, иҳәан, убри иахҟьеит. Даараӡа ишәарҭахеит иахьатәи аамҭа аҿар рыԥсҭазааразы ҳәа иԥхьаӡоит Аҷандара ақыҭанхаҩы, зыҷкәын заҵәы Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Милтон Кәарҷелиа. Абзиа рацәаны иҟало, ргәахәарақәа бзианы иҟало, ауаа ҭамхо, ауаа ԥсаҵа ирыманы игәырӷьаҵәа Анцәа иҟаиҵааит. Абриоуп иаҳҭаху, агымзар ҳҭахым. Ҳҿар аринахыс иманшәалахарц, аԥсҭбарақәа маҷхарц, аизҳаразы ҳамҩа аартызарц азы, зегь зымчу иахь аҳәара ҟарҵон еизаз зегьы. Ари ԥшьаҭыԥуп аԥсуаа зегьы ҳзыҳәан, ҳныхақәа шамахамзар рыхьӡ рҳәом, атәыла зчаԥаз аԥсҳа, ҵхи-мши зыӡбаз, ахьаа ҳԥсреи ԥсаҭеи рхылаԥшуп, ԥсаҭа ҳԥсы зхоу зегь зшаз еиԥш, илԥха ҳаурц, игәыԥха ҳаурц азыҳәан иахьа абра ҳаизеит. Хымԥада, схы заласырхәыз убриоуп, ҳара иахьа иҳаргыло ҳҳәынҭқарра, ҳАԥсны уаҵәтәи аԥеиԥш аҿар роуп. Егры инаркны Ԥсоунӡа уахи-ҽни уаҳауеит амашәыр бааԥсқәа ирыхҟьаны иҟало аԥсҭбарақәа. Ҳарҭ ҳныхақәа рыгәра ҳгоит, рышҟа инеиуа амҩахәасҭақәа ашьац анымиаарц азыҳәан иахьагьы даҽазнык абра ҳаизаны ҳныхаԥааҩцәа ҳаԥхьа иргылан гәи-гәаҵәеи иаҳхылаԥшуа ирбаны, ҳажәлар, ҳҿар уаҵәтәи ҳԥеиԥш иақәныҳәоит ҳәа адырра ҳауан, убри азы ҳаизеит. Хымԥада, ари ҳажәлар зегьы еидызкылоуп, ара аполитика аҵам, ари ҳдоуҳатә культурақәа раԥхьа игылоуп, убри азыҳәан хымԥада ҳаизеит, алԥха шәымаз, агәыԥха шәымазаат зегьы, уаҳа машәыр Анцәа иаумҵан. Еизаз рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩымызт аҿаргьы. Ҳара ҳзы даара аҵак ду амоуп ас еиԥш иҟоу аныҳәара ҳәа иԥхьаӡоит аԥсуа композитор қәыԥш Анри Гәымба. Даара са сзыҳәангьы аҵак ду амоуп. Сгәы иаанагоит, ас имҩаԥгатәын заагьы, избанзар амашәыр рацәахеит. Ари аҩыза амашәыр аҿар ас иҭахо иара ус ҳа ҳҟны иҟаӡамызт. Уажәык зынӡа иаҳа ирацәахеит, аҿар ҭахо иалагеит амҩақәа рҿы еиҳараӡак. Убри аҟынтә абри иахьа иҟарҵо аныҳәара џьара иҳахәар, еиҳа аситуациа иаҳа еиӷьнатәыр, уи ауп иаҳҭаху, ҳақәгәыӷуеит. Зыԥсабара блахкыгоу, зҳауа зҩыдоу аԥсуа қыҭа цқьа Ҷандара, ари иԥшьоу аҭыԥ аҿы зқьнашықәсала изымҵаныҳәоз Дыдрыԥшь ныхаҿы имҩаԥгаз аныҳәара ҳажәлар зегь рԥеиԥш иазкын. Иахьыҟазаалакгьы иныҳәазарц рымҩа, имаҷзарц аԥсҭбара, ирымазарц аизҳареи аманшәалареи. Абас иҟан иахьазы ҳазааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Уԥеиԥш уара унапы иакуп. Абас ахьӡуп Урыстәылатәи амобилтә еилазаара Мегафон ашкол-интернат ааӡамҭацәа рыбжьара имҩаԥнаго ахәыҷтәы шьапылампылтә еицлабра. Уԥеиԥш уара унапы иакуп. Уи ус шакәу лабҿаба ирбеит Калдахәаратәи ашкол-интернат ааӡамҭацәа. Сынтәатәи аабатәи ачемпионат егьырҭ ашықәсқәа раасҭа хыԥхьаӡарала акыр еиҳаны акомандақәа еиднакылеит. 10 000-ҩык ашьапылампыласыҩцәа, 600 команда 75 қалақь рҟынтәи, ԥшь-ҳәынҭқаррак рхаҭарнакцәа: Урыстәыла, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Таџьикистан. Ишаԥу еиԥш, афиналтә хәмаррақәа мҩаԥысуан Шәача. Уаҟа еицлабуан адоусы тәылақәа рыҟны аиааира згақәаз акомандақәа. 20 команда еимаркуеит аҳамҭа хада, Лондон ашьапылампылтә клуб Арсенал аҭаара. Мегафони Аҟәафони ирыбжьоу аиҩызаратә аусуцәа ҟазшьақәа ирыбзоураны Аԥсны ашьапылампыласыҩцәеи аҿарацәа ари асоциалтә проект ду иалахәуп. Абар, уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп иааиԥмырҟьаӡакәа Аҟәафон Аԥсны имҩаԥнагоижьҭеи алԥшааратә еиндаҭларақәа: Очамчыратәи, Аҟәатәи, Цандрыԥшьтәи, Калдахәаратәи ашкол-интернатқәа рыбжьара. Иҳәатәуп, аицлабрақәа шымҩаԥысуа аиҳабыратәи аиҵбыратәи агәыԥқәа рыҟны. Аҩ-гәыԥк рыҟны хышықәса инеиԥынкыланы Калдахәараа ирацназго акоманда ыҟам. Иазгәаҭатәуп, сынтәа раԥхьаӡа акәны Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа алҵшәа бзиа шаадырԥшыз. Аҟәа мацарагь акәымкәа. Шәача аиҳабыратә гәыԥ аҿы Очамчыратәи Гиуенас аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Калдахәаратәи Риҵа акәзар, Шәачатәи аицлабрақәа рыҟны аԥхьанатә ахәмарратә ҩаӡара бзиа аарԥшра рылшон, иара убас аԥхьахә ҭыԥқәагьы ираԥсахахьан. Урҭ 2011-и 2012 шықәса рзы афинал аҿы инеихьан. Аҩынтәраангьы амаҷ акәын ирыгхоз аԥхьахә агаразы. Анаҩс иааит 2013 шықәса. Иагьаанагеит аиааира. Сынтәа Калдахәараа ирыцназгоз команда ҟамлеит. Аиҵбыратә гәыԥ аицлабраҟны иааныркылеит актәи аҭыԥ. Ахәыҷқәа иргаз аиааира рҩыза, машәырла иҭахаз Инал Џьуӷьелиа изыркит. Иазгәаҳҭоит, Инал Џьуӷьелиа аҵыԥх Шәача иреиӷьу атурнир ахәмарҩ ҳәа дшалыркаахьаз, аха днамӡеит. Ҳәара аҭахума, аиааира агараҿы илагала даара ирацәоуп Аԥснытәи акоманда азыҟаҵаҩ Баҭаҟәа Дбар. Аҩныҵҟа мацара акәӡам, ара нҭыҵ ихыхәмаруа ахәыҷқәа рзын иаҳагьы ҳаракыроуп ирбо, ираҳауо, иҵегь раԥхьаҟа аԥеиԥш унапы иануп ҳәа изыҟоу еиԥш, дара рнапы иану, ирбо, иҵегь еиӷьны ихәмарратәы, абас иахьа возможность Аҟәафон иҳарҭаз иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ахәыҷқәа рзын. Уи иҵегь иарццакуеит, иҵегь иарласуеит, изҳауа ракәзар, аиҵбыра ракәзаргьы ихырбо, ахәыҷқәа нҭыҵ ихыхәмаруа дара рзын гәазырҳагоуп, иҵегьы ихәмарыр зҭахымгьы иахьа имасуагьы дасыр иҭаххоит иахьа ахәыҷқәа ашкол аҿы, аинтернат аҿы абра, Лондон ихцаз, ихааз, ирбаз, ирзеиҭарҳәаз аиҵбыратәи аклассқәагьы рызегьы футбол ашьапылампылтә класс аҿы аҽанырҵеит, иасыр рҭахуп, ихәмарыр рҭахуп, рызегьы рбар рҭахуп, изхысҳәаауа, аԥеиԥш бзианы иамоуп. Афинал аҿы Леон изиҳәаз еиԥш даара иаҳцәыцәгьан, ҳахәмарым излауаз ала, ҳҽырӷәӷәаны пасқәа ҟарҵон сҩызцәа, сара сҭагылан, дара бзианы ихәмаруан, амбашҟа аӡәгьы даарышьҭӡомызт. Изахәҭаз еиԥш ихәмаруан. 16, 2013 шықәсазы ашкол-интернат ааӡамҭацәа рыбжьара имҩаԥысуаз аабатәи ачемпионат «Уԥеиԥш урнапы иакуп» аиҵбыратә гәыԥ аҿы аиааира згаз Калдахәаратәи Риҵеи, аиҳабыратә гәыԥ аҿы аиааира згаз Буриатиатәи акоманда Еилалтеи амҩа иқәлеит ашьапылампыл ахьиз ҳәа иԥхьаӡоу Англиаҟа. Урҭ ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын зыхьӡ адунеи иахаҵәахьоу ашьапылампылтә клуб Арсенал аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ аҭаара, азыҟаҵаҩцәа, ахәмарыҩцәа рыҿцәажәара. Уимоу, Англиатәи иреиҳаӡоу алига ахәмаррақәа руакы ахәаԥшра. Аилазаара Мегафон даара ишәаны-изаны еиҿыркааит аныҟәара. Ахәыҷқәа хәымш Лондон иҟанаҵы ирбаз, ираҳаз рацәоуп. Урҭ иреиуоуп Англиа аҳҭнықалақь аҭоурыхтә ԥшӡарҭа ҭыԥ хадақәа, еицырдыруа абаа Тауер, ацәа иалху идыруа ауаа рфигурақәа ахьеизго Мадам Тиуссо лмузеи, Лондонтәи акинариум, иара убас иахаҵәиеит еицырдыруа анаԥшы-ааԥшырҭатә барбал Миллениум. Ашхәа иақәтәан Лондон иалсуа аӡиас Темза ихын. So she ran away in her sleep and dreamed of para, para, paradise, para, para, paradise, para, para, paradise. Every time she closed her eyes. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on. Лондонтәи аныҟәарақәа хәыҷқәа лакәк ирзаҩызахеит. Аԥхьа Калдахәараа аҭааит ашьапылампылтә клуб Арсенал аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ. Уи Англиа иреиӷьӡақәоу ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа ахәыҷқәа зызҿлымҳаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ ахада. Иара убас урҭ ирзаԥҵан алшара Арсенали Норвич Сити ршьапылампылтә еиԥылара мҩаԥысаанӡа имҩаԥгаз аҽазыҟаҵара ахәаԥшра. Уи аҽазыҟаҵара ианалга ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа иҿцәажәеит аклуб азыҟаҵаҩ хада Арсен Венгер. Иара ахәыҷқәа рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵеит. Что очень важно помнить каждому подростку, который хочет стать профессиональным футболистом? Вопрос. The very good athletes, all the common thing of all the good athletes is they have a very objective assessment of their performance. You know what that means? У каждого спортсмена должна быть очень объективная оценка своего выступления. Because after that, they know what they do right or wrong and they can improve. После этого они знают, что они делают правильно или неправильно, и могут это улучшить. So when they play like that, they should always analyze after the game. То есть каждый раз, когда вы играете, вот, например, как сегодня, вы должны проанализировать после игры, What did I do well? Что я сделал хорошо, What did I do wrong? Что я сделал неправильно. And how can I improve what I did wrong? И как я могу улучшить то, что я сделал неправильно. Убри инаҷыданы урҭ ирыҿцәажәеит Арсенал ахәмарыҩцәа, ахьчаҩыбжа Алекс Окслеид-Чемберлени Тео Уолкоти. К игре готовы? Да, мы всегда готовы. Как думаете, победите или хотя бы вничью? Будем стараться выиграть. Анаҩс аспортсменцәа хәыҷқәа аҭааит ашьапылампылтә клуб Арсенал аҿаратә академиа. Араҟа аклуб азыҟаҵаҩцәа аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рзы имҩаԥыргеит азыҟаҵаратә бжьгарақәа. Убри ашьҭахь имҩаԥысит аиҩызаратә еиԥылара. Калдахәаратәи ашьапылампыласыҩцәеи Арсенал ааӡамҭацәеи еицыхәмарит. Иҳәатәуп, аныҟәара аиҿкааҩцәа Мегафон ахаҭарнакцәа инарҷыдангьы, аԥсуа делегациа шрыдыркылаз Англиа иҟоу аԥсуаа рхаҭарнакцәа: Шьефак Гәынба, Реиҳан Џьонба, Аитур Ажьиба, Иакар Аргәын, Џьенк Агарба уҳәа. Лондон ақалақь аҭаара аҟынтә иалкаатәу ахҭыс хада рзыԥшын ахәыҷқәа, ашьапылампыл азы Англиатәи еиҳау алига ахәмарра. Арсенали Норвич Сити реиԥылара мҩаԥысит шәага-загала Англиа аҩбатәи аҭыԥ аанызкыло астадион ҿыц Емирейтс аҟны. Ахәыҷқәа ари ахәмарра иахәаԥшуан авип тәарҭа аҟынтәи. Иара убас инеины ирбеит аспортсменцәа рҽеиҭакырҭа, ирԥылеит ахәмаррахь иааиуаз ашьапылампыл асыҩцәа, ирымырхит рнапынҵамҭақәа. Ҳара ҳахьтәаз вип-ложа аҟны ҳтәаны ҳахьахәаԥшуаз, 6000-ҩык ауааԥсыра, Норвич Сити дара еиқәшәон иҳәап, Норвич Сити 5000-ҩык ыҟазгьы, 55 000-ҩык, урҭ зегьы Арсенал азыҳәан, убри аҟынтәи дара пату еиқәҵаны, ршьапылампыл асцәа ишыҟоу рнапеинҟьарала уи ашәаҳәа, уи иҟоу шәазхәыц, 55 000-ҩык ауааԥсыра тәаны, ашәа анырҳәо, мамзаргьы игыланы, иҳәап, ашьапылампыл ас дырԥсахны даҽаӡәы данықәла игыланы рнапы еинҟьаны, иара дааҳәны, дара рышҟа анапеинҟьара ҟаҵаны дықәҵны дцоит, уи уамашәа иубаратәы, уи ахатәы культура амоуп. I used to Ашьапылампыл аԥсадгьыл ахь аныҟәара ахәыҷқәа ргәалашәараҿы наунагӡа иаанхоит. Лондон ашьапылампылтә клуб Арсенал аҭаара ахәыҷқәа рҟазареи рзыҟаҵареи ирлыҵшәоуп. Аилазаара Аҟәафон аринахысгьы иазыхиоуп асоциалтә ҵакы змоу апроектқәа рынагӡара. Акыс уи аспорт аҿиара иазкызар, уи аҿар рааӡароуп. Аимадара Аҟәафон абзоуралоуп, ахәыҷқәа ҳаргьы дуқәа ҳналаҵаны ари еиԥш иҟоу адаҭлара уԥеиԥшуа рнапы ианылаҩ зыхьӡыз, рҽалархәа, зегьы еиҿызкааз, ацхыраара ду ҟазҵаз дароуп, насгьы иахьа уажәраанӡагьы ахәыҷқәа Лондон изымцаргьы ҟаларын, анапхгара аԥхьаӡа иргыланы, лымкаала есымша иҳавагылаз аиашьара, аиаҳәшьара зегьы-зегьы мҩаԥызгоз Герда Арӡынԥҳа, Хонелиаԥҳа, Аида, ахәыҷқәа бзиа ибаны, пату рықәҵаны, ишәыгу-ишәыбзоу зегьы-зегьы ампылқәа роума, рҽеилаҳәа, реилаҵара зегьы-зегьы еиҿызкааз иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьазы Аԥсны ашкол-интернатқәа зегьы рҿы гәцаракрала ари аԥхьахә аԥсахразы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Калдахәаратәи ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа реихьӡара зегьы рзы иҿырԥшыгахеит. Акомандақәа ҷыдала иазнеиуеит ари аус. Очамчыраа гәцаракрала аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Аҟәатәи ашкол-интернат ахь даара аԥхьеит азыҟаҵаҩ ҿыц. Уи иаанаго уи ауп, ачемпионат уԥеиԥшу рнапы иакуп, ахықәкы хада наӡеит. Ахәыҷқәа агәра ргеит аспорт ԥсҭазаара иулнаршо шмаҷым. Аҵара бзиагьы анацу, еиҳау аихьӡарахь ушкылнаго. Шәнапы иану, шәԥеиԥш, шәыхьча.